tiga ajete meru station ya vandenga boye tuarueteka tokoreki to change ka nande na batetenga kutoka nyumbani to change nyumbani atu kutoka nyumbani to change sisi we left home to change home na maana konyo chake reboli to walk the talk kwa na makweli mam numo wakatata muhindi omaete numwangorenge gotera tentini mwango lakini lende ebibina usanga ngatu much is given much is expected tiganya sae in a special way you can raise another Joseph in that family egere umuchito saboke elega siri mundi atige mundi okure awate bintu birenga bibere omwana na mukaye omwana asha na mukaye kiagatatonga amabera mundi osabira amabera pi onde bwensi mundi mindago oseret oya ngo ntre yukuru mangana ayu mundi ta ga ku karo morabu kamuranche egento kiri atenga abantu bamenye no morembe bibire umungura batanga komenya na tso morembe na benga mabutali Aaron Yes. Wono rende nyenchi na banga eganga yana asokunyana mundi ominto mich emechi maburu yes but rende let's embrace what my brother lived for tomenya no morembe obotina boke bona chono chinga totige tuanchane ekara tuanchanire igo ekenyoro gito kiagaiga ebasa nyambunwa beyond the sap kwanse committee kenyoro nki akoreta bya sana mono minto chiro chistik njiro montaga so ekenyoro they overlooked all those and abugante ngambu yamono mogado buti mono minto mwamoiro everything that it's out bekenyoro komo nyabo chone committee yao tiga saba sese to teme komenya no morem tuanja ne ntua sentu tuaberane egere togo kyo munguru ore igoro atumenande aimo kipoasionde kurwa gati ya ito egere agendere dream ya poasio mitunga omwana oya asha and this assurance I want to make despite what you have heard elia tertari asokera ntuntubu atiande omwana wa poasio minto usenege sokia mondio minto kamuranje yani ntobe chibalimo totugoto omwana omusumuro minto bona neti ya sabere bali ko babo jana iche chono chorina kana ntuntubu atiande tokataka ki I didn't want to respond but gante evenga on in record. Yes. Omwana poa Asha Junior, poas Junior minto. Omuno yo ago kina unakosia ko bega mundi minto. Mama na amororaiga o amariga ake kobuaren. So June, you have our support as a family. Na bali balance ba ko na te nei sayas. Njengo batigira nyasaye aba vere na aba korera munara kara mwa bans werandi good kara mwa babere werandi good lakini moto bere kike tondo ndunto bwa to bena monto nde bans nungo na mwa nge ni on we ebe wa to met ebe ku we to korebo lakini ne ngatanga obosani mboro no musani naro Amen. Omosani no ori ogocha no orera naye na ndora naye lakini abanga basani aba na bambo bwatenjere nde bakorera ndutu ababere une family tiganya saba seni asemwarwa mugenda buya nande muna kutusabira ni family yitu imoke Amen. bigoro konye my wife ga chikuya bagani on pastor no chira tako chandara bakwani mamura I think hata pastor anaweza simama